Byddai wedyn yn trosglwyddo yr awenau i Robin, gyda diolch iddo fe. Iawn, Robin. Diolch yn fawr, Hywel. Diolch yn fawr iawn, Hywel, am y croeso. A bore da i chi, wel, chi sy'n gwrando'n fyw, beth bynnag. Chi sy'n bydd yn gwrando prynhawn yma, prynhawn da. Neu rai fydd yn gwrando heno, noswaith da i chi. Ond ble bynnag i chi, pryd bynnag, byddwch chi'n gwrando ac yn gwylio, gobeithio gallwn ni gael bendith gyda'n gilydd yn yn hoedfa bore yma. Wel, gadewch chi ni... Gadewch chi ni gael gair o gwrando ar nodau a gair fach o weddi i ddechrau. Dewch i addoli. Dewch at yr arglwydd tra mae ar gael. Galwch arno tra mae'n agos. Rhaid i reilio droi cefn ar ei ffyrdd drwg. A'r rhai sy'n creu helynt ar ei bwriadau. Troi nôl at yr arglwydd. Iddo ddangos trigaredd. Troi at ein Duw ni, achos mae e mor barod i fyddai. Wedi hwn. Arglwydd roddais diwyrnod newydd i ni, a molwn di am y cyfleoedd a ddawi ni gyda'r diwyrnod hwn. Cyfle am weddi ac addoli. Dysgu a gweld. Rhannu a gwasanaethu. Dyma dy rwodd o ddiwyrnod newydd, mon di. Gadewch chi ni gydadrodd gweddi'r arglwydd, a mae'r fersiwn Beibl Cymraeg newydd ar y sgrin, so felly gadewch chi ni ddefnyddio'r fersiwn yma gyda'r gilydd y bore yma. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deirnas. Gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Gero i ni heddiw ein bara beinyddiol. A maddau i ni ein troseddau. Fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a troseddodd i'n herbyn. A ffai yn dwy'n ni brawf. Ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd eiddo ti yw'r deirnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Dyma'r emyn cyntaf, Caneuon Ffydd, emyn 164, emyn Eifion Wyn, wrth gwrs, un fendith, dyro i ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras i ddgaru di tra bwy, cael mwy o ras i ddgaru.
Y darlleniad ar gyfer y bore yma, darlleniad o'r Hen Testament ar gyfer y heddiw yw Eseia penod 40. Ac dwi am ddarllen ar adnodau o'r benod hon. Mae nhw'n adnodau cyfarwydd iawn, ymwedig ar eu cyntaf, achos i ni'n gyfarwydd â nhw, achos mae nhw'n cael eu dyfynnu hefyd yn y testament newydd gan Iwan Fedyddiwr, pan mae e yn dechrau weinidogaeth. Felly, detholiad o adnodau o Lyfr Eseia, penod 40. Eges o gysur neu cysuro pobl fyw. Cysurwch nhw. Cysurwch fy mhobl ni. Dyna mae eich Duw yn ei ddweud. Byddwch yn garedig wrth Jerusalem. A dweud wrthi fod y dyddiau caled drosodd. Mae hi wedi derbyn y gosb am ei drwgioni. Yn wir, mae'r arglwydd wedi gwneud iddi dalu'n llawn am ei holl bechodau. Mae llais yn gweiddi'n uchel. Cliriwch y ffordd i'r arglwydd yn yr anialwch. Gwnewch bryffordd syth i Dduw drwy'r diffeithwch. Bydd pob dyffryn yn cael ei lenwi, pob mynydd a bryn yn cael ei lefelu. Bydd y tir anwastad yn cael ei wneud yn llefn, a bydd cribau'r mynyddoedd yn dir gwastad. Bydd y splander yr arglwydd yn dod i'r golwg, a bydd y ddynoliaeth gyfan yn ei weld yr un pryd. Mae'r arglwydd wedi dweud. Mae'r llais yn dweud gweidda, ac un arall yn gofyn gweiddi be? Mae pobl feidrol fel glaswellt, meddai, a ffyddlondeb dynol fel blodyn gwyllt. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodeuyn yn gwywo pa mae'r arglwydd yn chwythu arnyn nhw. Ie, glaswellt ydy'r bobl. Mae'r glaswellt yn crino a'r blodeuyn yn gwywo, ond mae neges yr arglwydd yn aros am byth. Jacob, pam wyt ti'n dweud dydy'r arglwydd ddim yn gweld sy'n digwydd i mi? Israel, pam wyt ti'n honni dydy Duw yn cymryd dim sylw ym mhachos i? Wyt ti ddim yn gwybod? Wyt ti ddim wedi clywed? Yr arglwydd ydy'r Duw tragwyddol. Fe sydd wedi creu'r ddaear gyfan, dydy ei nerth e ddim yn pallu. Dydy e byth yn blino. Mae e'n rhy ddoeth i unrhyw un ei ddeall. Fe sy'n gwneud y gwan yn gryf ac yn rhoi egni i'r blinedig. Mae pobl ifanc yn pallu ac yn blino. A'r rhai mwyaf ffit yn baglu ac yn syrthio. Ond bydd y rhai sy'n pwyso ar yr arglwydd yn cael nerth newydd. Byddan nhw'n hedfan i fyny fel yr yrod, yn redeg heb flino a cherdded ymlaen heb stopio. Wel, dyna ni'r darlleniad. Mae'n amlwg, mae y Beibl .net oedd hwnnw, of course, mae'n amlwg bod pwy bynnag gyfieithodd, wel, Arfon Jones gyfieithodd e, mae'n amlwg mae'n gogleddwr rhyw e, achos mae'r gair ffit yn golygu rhywbeth gwahanol iawn i ni yn y di, yn rhyw e. Chi'n meddwl yn sicr o ble o'n i'n dod, ond wrth gwrs, bobl ffit yn yr ystyr Saesneg i'r gair, yw ni'n ffit fel falle i ni weithiau yn ei ddefnyddio fe. Ond dyna'r darlleniad yma bore yma, mae'r myfyrdod wedi seilio ar y darlleniad yna. Neges o gysur. O'n hoff iawn o Lyfr Eseia, mae rhaid i ddweud, mae'r awdur yn feistr ar greu delweddau darluniau geiriol pwerus iawn er mwyn cael ei neges drosodd. Mae e'n siarad ar dychymyg chi, mae e'n siarad gyda'ch dychymyg chi er mwyn eich ysbrydoli chi. A mae'n anodi'n cyson o obaith yn yr hyn sydd ganddo i ddweud. Er fod na bellter mawr yn gwahanu yn hoes ni o ddiwrtho fe,
Pellter amser, wrth gwrs, mae'n mwy na hynny. Mae yna bellter syniadau, mae yna bellter diwylliannau, mae yna bellter bydolwg, pellter ffordd o fyw. Eto mae'n rhyfeddol pa mor berthnasol yw neges llyfr yma. Fel y clywson ni'n y darlleniad, y mae gair yn Duw ni yn sefyll hyd byth. Hynny yw, bydd gyda fe rhywbeth i'w ddweud wrth bob oes, wrth bob cenedlaeth, wrth bob cyfnod, wrth bob cenedl, pob cyflwr, pob amgylchiad a phob argyfwng hefyd gan gynnwys yr un i ni'n byw trwyddi ar hyn o bryd. O'i wedi dweud o'r blaen wrth gwrs chi mod eseia yw proffwyd dychwelyd yn mynd adre. A mae'n ffigwr canolog yn un o storiau mwyaf pwerus yr Hen Testament. Y stori am bobl Israel yn cael mynd yn ôl i'w mamwlad, yn dychwelyd i Israel. Cael mynd yn ôl i Israel yn dilyn beth a elwyr y geithglyd, cyfnod o gaethiwed a gawson nhw'n Babylon. Bydd nhw ffwrdd am hanner camlynedd. Pa mor hir i ni wedi bod i ffwrdd o fi wrth yn cartrefi ysbrydol ni? 10 mis ar wahân i ambell oedfa ddiwedd yr haf llynedd, ac rydyn gweld hynny'n hir. Ond fydd ni pobl Israel i ffwrdd o'i gwlad o'i cartref ysbrydol yn ogystal â chorfforol am hanner canrif. Cenhedlaeth gyfan wedi mynd, a chenhedlaeth newydd wedi codi oedd yn gwybod dim byd ond bywyd caeth Babylon. Roedd y geithglyd yn argyfwng, oedd e'n greisus yn hanes Israel. A hynny ar sawl lefel. Oedd hi'n greisus gwleidyddol, wrth gwrs, oedd nhw wedi colli i tir, oedd wedi colli rheolaeth arnyn nhw hunan. Oedd hi'n chwalfa gymdeithasol. Ac oedd hi'n greisus crefyddol, oedd hi'n argyfwng ffydd. Oedd y geithglyd wedi siglo ffydd lot ohonyn nhw. Siwr allai Duw adael i hyn ddigwydd i ni, meddyn nhw. Mae rhaid i fod e wedi digio gyda ni. Mae rhaid i fod e wedi troi gefn arno ni. Oedd rai ohonyn nhw hyd yn oed yn mynd mor bell a gofyn ydy fe da o gwbl. Fe glywson ni hyn ar ddiwedd yn darlleniad, yn do fe. Cuddiwyd fy nghyflwr o fi wrth yr arglwydd a gaeth fy hawliau o olwg fy new. Hynny yw, pobl wedi colli ffydd, wedi mynd i gredu na fydden nhw byth yn cael mynd yn ôl. O llawer ohonyn nhw. Os na'i glwysi a chrysnogion yng Nghymru y dyddiau yma a theimladau tebyg? Rai sy'n gofyn y cwestiwn, os pwynt mynd yn ôl? O'n i'n stryglo i gadw drws yr agor cyn bod y lockdown yn dod. Ac i ni wedi colli aelodau ffyddlon i'r Covid, a mae llawer un arall sy'n mynd i chael un anodd i ddod nôl pan fydd y capeli'n ail agor. O'n i fyddai'n well gorffen yr achos nawr a chael drws? Wel, os oes na, mae angen neges obeithiol arnyn nhw, ond oes e? Ond roedd yn argyfwng ffydd yn dangos i hunan mewn ffordd arall hefyd, gyda Gyddewon oedd yn ddigon bodlon i byd ym Mabilon. Rai oedd wedi dechrau arfer ar bywyd yno, hyd yn oed yn enjoio bywyd yna. Roedd yr argyfwng wedi troi a defnyddio'r term i ni'n gyfarwydd ag e heddiw wedi troi yn normal newydd iddyn nhw. Pwy eisiau mynd yn ôl sydd, meddyn nhw, mae bywyd da fan hyn. Ac os i'n eisiau addoli Duw, fe allwn ni wneud e fan hyn. Oes na bobl tebyg yng Nghymru heddiw? Bobl sy'n teimlo mor braf yw cael eistedd ar y soffa yn ynestrwydd y cartre o flaen y cyfrifiadur a'r fore sil gyda paned o goffi a sudoku o'r llaw yn hanner gwylio a gwrando'r oedfa ddigidol. Allwn ni ddim stico tynnu de? Wel, os oes na bobl felly, mae angen neges o her arnyn nhw. Ond dyna oedd cynulleidfa Eseia. Pobl wedi colli ffydd, pobl yn ddihyd. Beth oedd ei neges e? Codi calon yn un peth? Fel mae'r pennawd uwch ben y bennod a ddarllenwyd yn dweud neges o gysur yw hon. Oedd hi'n neges i roi gobaith. Oedd hi'n neges i trio'i cael nhw i weld y tu hwnt i'r argyfwng roedd yn wynddi. Ac wrth gwrs, oedd hi'n neges i herio. I wneud i hunan yn barod
ar gyfer mynd yn ôl. Mae yna ddechrau newydd o'ch blaen chi, meddwl Ia. Dechrau newydd mae Dew yn paratoi ar eich cyfer. A mae ein galw arnoch chi i ymuno gyda fe a pharatoi eich hunan ar gyfer hynny. Fel y clywson ni'n y darlleniad, paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd. Gwnewch bryffordd syth i Dduw drwy'r diffeithwch. Nawr wedi sôn o'r blaen am un elfen bwysig o'n neges, y pwyslais yma ar y newydd, newyddeb. Niw, pidwch yn meddwl bod chi'n mynd nôl i wneud pethau fel roedde chi wedi arfer i gwneud nhw. Mae yna beth newydd yn eich wynebu chi, a eisiau chi ni wynebu fe gyda meddwl newydd, a gweledigaeth newydd, a brwdfrydedd newydd, a ffordd o fyw newydd. Ond mae yna bethau pwysig eraill yn cael ei dweud gan y proffwyd hefyd. A dwi eisiau sôn am ambell un o'n un o bore yma. Y pwysau sydd gyda fe ar fod yn gymuned, community. Mae Dyw yn eich arwen chi yn ôl i fod yn gymuned o'i bobl, meddwl Ia. Mae'n ddiddorol dro ar ôl tro pan mae'n siarad gyda'r bobl, mae Ia yn eu cyfarch nhw fel Jerusalem, dywed wrth Jerusalem. Siaradwch yn dyner wrth Jerusalem, fe glywson ni yn un y darlleniad. Jerusalem, y ddinas, y gymuned, y man lle mae pobl yn dod at ei gilydd ac yn byw gyda'i gilydd. Mae'n dweud rhywle arall yn y penodau yma, mae'n dweud yr wyf yn creu Jerusalem, ydde fe ond o'r foledd a'i phobl yn llawenydd. Hynny yw, nid i golion yn byw ar wahân fyddwch chi bellach, ond pobl fydd yn rhoi gwerth a phwysigrwydd ar bethyn, ar berthynas. Un o'r pethau roedd y geithlid wedi gwneud oedd i gyrru nhw ar chwal. Pawb dros o'i hun oedd hi yn Babylon. A dros yr hanner camlynydd o'r llawer ohonyn nhw, yn ogystal â cholli'r i ffydd a cholli'r awydd i fynd yn ôl, o'n nhw wedi colli'r teimlad o fod yn gymuned. A mae hwnna'n taro nodyn yn diwedd chi mod, byddai ni yn siŵr byddai llawer ohonyn ni am ddweud dros yn hoes ni mae bywyd wedi mynd yn lot mwy rhanedig, yn diwedd lot mwy tameidiog. Mae'r bywyd cymunedol, oedd cymaint ohono ni'n gyfarwydd ag e, a wedi diflannu mewn sawl rhan o Gymru erbyn hyn. Pobl wedi colli nabod ar ei gilydd. Pobl yn byw bywydau mwy ynysig. Pobl yn cael hunan bant. A chael cynlluniad o gysylltiad ac sy'n bosibl gyda phobl eraill. A mae hynny ni dro wrth gwrs yn creu hinsawdd o amheuaeth. O ddrwgdybiaeth. O bawb dros o'i hun. Ac i wedi gweld yn dyn ni, yn enwedig dros y cyfnod diweddar yma yn arbennig, siwr mae'r agweddau yma wedi caniatau i bobl mewn safleoedd o rym ac awdurdod i gymryd mantis arnyn nhw a'i bwydo nhw, a chreu hyd yn oed mwy o amheuaeth a mwy o raniad a mwy o gasineb. Ond un o'r pethau ddiddorol am y cyfnodau clwr i ni bod trwyddyn nhw yw'r gwerth newydd yma sydd wedi cael ei roi gan lawer ar y gymdogaeth a chymdeithas a chymuned. Pobl falle am y tro cyntaf wedi dod i nabod i cymuned leol. Pobl wedi dechrau siarad gyda'i cymdogion yma tro gyntaf. Pobl yn edrych mas am ei gilydd, pobl â chonsern am eraill, pobl yn helpu gilydd. Ac ni wedi clywed lawer gwaith pobl yn dweud, mor braf oedd hynny, mor braf yw hynny. Ond nid fel hyn, dylse bywyd fod. Iawn, fe allwn ni ofyn, felly mi fod yn cynics a gofyn y cwestiwn, wel, pwy mor hir fydd yn para wedi'n ryddyn i ddychwelyd, pa mor hir fydd i cyn bod ni'n llithro nôl i'r bywyd unigolyddol pawb dros o'i hun. Ond, chi mod beth bynnag am hynny, mae llawer wedi dechrau gweld gwerth bywyd cymunedol, a mae angen i ni wneud yn siŵr bod nhw ddim yn colli golwg ar hynny. Mae yna gyfrifoldeb arno ni, yr eglwys, i geisio sicrhau nad yw pobl ddim yn
cael yng nghofio hynny. Mae yna gyfrifoldeb arno ni i ddangos yn bod ni'n parhau i roi gwerth ar berthynas a pherthyn. Yn bod ni'n dal ati i fyw y bywyd cymunedol yma a chynnig y cyfleu eraill a'i fyw a'i fwynhau. Mor bwysig yw i bod yr eglwys yn dangos fod yna ffordd am gennach o ymddwyn a byw a bod ni'n gallu cynnig hynny i eraill. I ni'n gwybod mae'n arwyddion clir fod pobl yn ystod y cyfnod clo wedi dechrau meddwl o ddifri am fyw ar ysbrydol. Mae ffigurau gwylio oedfawon ar Facebook a YouTube yn dangos bod llawer mwy yn gwylio na fydd wedi dod i'r capel ar fore Sul. A tystiolaeth nifer o eglwysi yw fod pobl wedi ymuno mewn oedfawon byw ar Zoom na fi mewn oedfa capel ers blynyddoedd os o gwbl. Mae rhywbeth wedi denu nhw. A dwi'n eitha sicr bod gweld cymdeithas a chymuned yn rhan allweddol o hynny. Beth am wedi'r pandemig felly? Ond nid oes cyfle eiraidd gyda ni i wachodd pobl i ddod i brofi'r bywyd cymunedol i fod yn rhan o Jerusalem, y gymuned lle mae perthynas a pherthyn yn werthfawr, yn cael ei anwylo ac yn cael ei ddangos yn eglur. Bod yn gymuned. A'r ail beth fyddai am ddweud yn bore mam neges Eseia yw'r pwyslais yma sydd gyda fe o ddweud wrthyn nhw i chi mynd yn ôl i sicrhau cyfiawnder, i wneud pethau'n iawn. Nawr, mae'r eglwys, dyna alwad yr eglwys ar hyd y canrifoedd yn dyfe o ddyddiau Iesu. Chi mod galwodd Iesu ar ei ddisgyblion i weithredu dros gyfiawnder ble bynnag mae'n dangos i hunan. Ac yn y cyfnod presennol yma ni ynddo fe, ond nid oes na anghyfiawnderau mawr wedi dod i'r amlwg sydd angen mynd i'r afael â nhw. Fe ddallenes i'r frawddeg hon yn rhywle yn ddiweddar. One of the great myths of this time is that coronavirus is the great equalizer and that we are all in the same boat. Wel, dydy hynny ddim yn wir nad i. Oherwydd mae COVID wedi effeithio pobl yn anghymesur, unequally. Mae yna bobl i gwneud yn dda mas o'r argyfwng. Mae yna rai wedi gweld cyfle a gyda help ambell i ffrind mewn safle allweddol wedi manteisio arno fe. Mae yna gwmnïau mawr wedi cynyddu i helw'n sylweddol. Mae yna rai cyffyrddus i byd wedi llwyddo i arbed arian, hyd yn oed i glirio i dyledion. Ond nid felly pawb, nid felly y clotaf yn cymdeithas ni. Am cyngyfrifir fod tua 6 miliwn o deuluoedd tlawd ym Mhrydain yn wynebu ar gyfwng dyled. Mae gan deuluoedd clotaf Cymru 73 miliwn o bunnau yn fwy o ddyled nac oedd gyda nhw ar ddechrau'r pandemig. Pobl wedi colli swyddi, wedi colli bywioleithau. Miliwn o fusnesau bach mewn perygl o fynd i'r wal. 200,000 o bobl hunan gyflogedig wedi gorfod gwneud gyda'r cais am Universal Credit. Rieni sengl a theuluoedd gyda phlant ifanc yn stryglo i gael dau pen llinyn ynghyd, pobl ar gontractau sero. Pobl y bym rhywobaeth am ffyrlw ar anabl, pobl o gymuned ethnig a phobl ifanc. 250,000 ohonyn nhw yn ychwanegol y restr di waith. A mae'r un peth yn wir pan mae ni'n edrych y tu hwnt i Gymru, y tu hwnt i Brydain ar y byd. Mae'r pandemig wedi amlygu'r anghyfartaledd sydd yno'n barod. Y gwledydd sydd ond â systemau gofal iechyd cwbl elfennol. Yr economïau bregus sy'n stryglo i ymdopi o dan amgylchiadau cyffredin. Y gwledydd lle mae canran uchel o'r boblogaeth yn byw o dan y llinell lodi. Ac er gobaith y brechlyn ac i ni gyd yn edrych mlaen at hynny ni'n gwybod
am yr anghyfartaledd sydd gyda hwn hefyd a'r gwledydd fydd yn methu fforddio prynu yn y feroedd fydd ei angen arnyn nhw i ddelio, i helpu pobl eu hunain. Anghyfartaleddau, mae angen mynd i'r afel ar anghyfartaleddau hyn. Mae angen cefnogi'r mediadau a'r unigolion hynny sy'n gweithio dros gyfiawnder yma yng Nghymru ac ar draws y byd. Fe glawson ni'n y darlleniad beth mae paratoi ar gyfer peth newydd Dyw yn golygu. Bydd bob dyffryn yn cael ei lenwi y meddys eia. Bydd pob mynydd a bryn yn cael ei lefelu. Bydd y tir yn wastad yn cael ei wneud yn llyfn. A bydd cribau'r mynyddoedd yn dir gwastad. Lefelu. Gwneud rhywbeth yn wastad. Dyna waith yr eglwys. We need to create a level playing field. Sawl gwaith yn ni wedi clywed y term yna'n cael ei ddefnyddio mewn cymdeithas. Bobl yn siarad am ar angen i fynd i'r afel anghyfartaledd. We need to create a level playing field. Wel, dyna mae Dyw yn dweud ynddo fe. Dyna mae Dyw yn dweud trwy'r proffwyd fan hyn. Mae angen creu maes chwarae gwastad. Dyna mae Dyw yn dweud mewn perthynas a'i fyd hefyd. Fe nes i sôn gyda am gyfwng ffydd roedd rai o'r Iddewon yn Babylon yn ei wynebu. A'r syniad fod Dyw wedi dieithrio. Ac o'n i'n dweud mae'r geiriau ar ddiwedd y bennod hon yn dangos yn un glir yn diwedd. Dydy'r arglwydd ddim yn gweld beth sy'n digwydd i mi. Dydy Dyw'n cymryd dim sylw am achos i. Ond neges cyson y seia ydy na. Mae Dyw yn gweld, mae Dyw yn dal yno. Chi sy'n gorfod dysgu chwilio amdano a'i nabod o'r newydd. A mae honno'n parau i fod yn neges bwysig i'r eglwys heddiw. Mae angen i ni chwilio am Dyw. Mae angen i ni geisio adnabod peth newydd Dyw. A rwy'n argyhoeddedig chi bod mae eisiau i ni gael gwared o'r sbectol crefyddol yna i ni mor hoff o'i wisgo. Tynnu i ffwrdd y sbectol traddodiadol, uniongred, capelyddol yna er mwyn edrych amdano, er mwyn edrych am Dduw trwy lygad ffydd. Os wnawn ni hynny, fe wnawn ni weld e. Arwyddion o'i bresenoldeb, arwyddion o'i ddylanwad, o rwyddion i fod e ar waith ac ymuno gydag e yn y mannau hynny. Fel mae Eseia'n dweud wrth gloi'r bennod hon, fydd na ddim gwell ysbrydoliaeth i ni na gwneud hynny. Bydd y rai medda fe sy'n pwyso ar yr arglwydd yn cael nerth newydd. Byddan nhw'n hedfan i fyny fel yr yrod yn redeg heb flino ac yn cerdded ymlaen heb stopio. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i rannu yr myfyrdod yna gyda chi'r bore yma. A dymuno pob bendith i chi wrth wrando arno. Wel, i ni'n dod at ein gweddiau. Mae rhaid o chi sydd yn gweld Cristion, y cylchgrawn Cristion, gobeithio. Mae yna gopiniau dod i'r capel. Gobeithio bod chi yn manteisio arno fe pan mae'n dod i chi'n gweld yna. Os ych chi'n darllen Cristion, chi'n gwybod mae'r parchedig Aled Lewis Evans, gweinidog Ebenezer Wrecsam, Ebenezer a Capel y Groes Wrecsam, mae'n gweinidog gyda'r Annibynwyr a'r Presbyteriad. Mae e'n sgwennu gweddi ar thema pob rifin. A mae rifyn diweddarau iwnor y chwefror, y thema'r cylchgrawn oedd newid. A mae wedi sgwennu gweddi arbennig ar newid, a dwi am ddefnyddio'r weddi honno bore yma yn yn gweddiau. Ar blwydd ein Dyw, diolch dy fod ti'n dal i symud yn yn plith. Nid Dyw statig o'i ti, ond Dyw creadigol, sy'n dal i ymlygu dy hun drwy symud ymlaen
a newid bob tro. Mynd ar y blaen, dyna fi dy hanes di erioed, ac felly eto heddiw. Arglwydd mae dy bresenoldeb yn plith ar yr adeg bryderus ac yn ysig hon yn allweddol. Rwy'n dal i newid cyfeiriad bywydau, yn esgor ar anwyldeb a chariad mewn sefyllfaoedd caled a dyrus. Dyw wyt ti sy'n ymdrin ag amheuaeth ac yn symud calonnau o'r newydd bob dydd, a'i cyfeirio ar y llwybr rwy'n ti'n ei fwriadu. Dyw sy'n medru newid pethau yw ein Dyw ni, yn symud mynyddoedd, ond yn symud rhywbeth bach oddi mewn i ni hefyd i'n gwneud yn well pobl. Gwneud i ni weld ongl arall, difa cenfigen, chwalu ragfarn, ein cymodi mewn meddeiant a'n gilydd, a'n derbyn ni fel y gyrydym. Dyw sy'n newid calonnau a gwres pelydre dy gariad. Arglwydd ry'n ni wedi gorfod dod yn fwy symudol a hyblyg yn ystod y cyfnod diweddar yma. Fe gawsom ein herio i newid ein hagweddau o safbwynt bendith technoleg i ni. Ein cyfarfodydd a'n hoedfawon ar Facebook a Zoom yn ein cadw mewn cysylltiad. Ac fel y mae'n ein ysgolion, ein darlithoedd, ein gwyliau cenedlaethon a'n corau i gyd wedi newid cyfrwng, felly ninnau hefyd. Er nad yw'n ddelfrydol bob tro, mae wedi golygu fod yr efengyl yn dal i gael ei rannu. Collwyd agosatrwydd y cwrdd, ond hefyd gwelwyd canfod cynulleidfa newydd allan yno ar y we, a'n darllediadau yn llenwi'r gofod ar adeg gyfleus. I'r mwyafrif ohonom, mae ein ffydd yn bodoli'n aml iawn ymlith cymysgedd o deimladau a sefyllfaoedd a phethau sy'n newid ac yn wrthgyferbyniol. Ond ymlaen yr awr, ar daith, yn ffyddiog, yn y flwyddyn newydd hon, a'r cyfle newydd hwn. Weithiau bydd y llwybr yn emosiynol, yn ôl ac ymlaen, a'n emosiynau'n pendilio. Bydd dyddiau da a dyddiau ddim cystal wrth i'r patrwm newid drachefn. Ond fi awn ymlaen yn ofalus, heb adael unrhyw un ar ein hwle, at realaeth newydd y cyfnod hwn o'n blaenau, gyda gobaith gwirioneddol brechlyn fel hael yn codi'n llawn o ddewyd. Gweddion am hwyluso rhan y brechlyn a newid o'n blaenau. Symud ymlaen, newid, cyrchu at y nod, yn sicr o'r y gwmni ar ddechrau blwyddyn newydd. Dymunwn ddynesu atat yn y flwyddyn newydd hon. Y dig of newid ddew mewn byd sy'n newid. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n dod at yr hael emyn, yr emyn emyn Williams Pantycelyn, wrth gwrs, tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael ei lun.
arweiniad am ddoi thineb a gweledigaeth wrth i ni geisio deall sut i fod yn eglwys fyw a pherthnasol i ti'r dyfodol. Helpa ni i fynd allan i'r byd gan gerdded o dan dy arweiniad di yn doleini bob amser gan lawenhau yn dy gariad gan wasanaethu yn cyddynion a chan adlewyrchu dogoniant. Yn enw Iesu Grist y Fab. Amen. Diolch yn fawr iawn, Robin, am oedfa gyfoethog iawn y bore yma eto. A diolch am neges i, fel bob amser gyda ti, mor berthnasol a mor heriol i ni. Diolch o galon. Cyn bod ni yn rannu i safellodd, mae siarad stwdlu di ymuno da ni. cyn bod ni'n rannu i'n safellodd, gai ymddiheuro i'r rhai na chafodd gyfarchion pen blwydd y bore yma, ond mae'n ddrwg da fi weid nag o'n i ddim yn gwybod, a wedyn dyna pham yr esgeuluswydd chi. Os i chi'n gwybod am unrhyw newyddion, fel mae Robin wedi cyfeirio yn ei fyfyrdod bore yma, fan hyn ni'n cwrdd â'n gilydd nawr, fan hyn ni'n rannu a chymdeithasu fel eglwys ar hyn o bryd, a mae'n dda gwybod yn hynt a'n helynt ni gyd yn diwy. A wedyn unrhyw bethau perthnasol, rhoi gwybod, os gwelwch yn dda. A wedyn da i'n lli cynnwys y newyddion i gadw ni mewn cyswllt â'n gilydd.
Wi'n gwybod bod yna lot fawr fawr o ffonon digwydd, os yn yn hanes ni gyd. Ond nid pawb sy'n rhan o'r rwydwaith yna. Mae yna rwydwaith arall yn ei arfore sil fel hyn. Wedyn, rhywbeth rhoi gwybod. A wedyn allwn ni gynnwys a chyfeirio. Diolch yn fawr. Wi'n gweld fod Ian a Fenca yma hefyd. A iawn, ni'n gwmni o ryw 63 y bore yma, dwi'n meddwl, sy'n braf iawn, yn diwedd, ardderchog.